Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka apakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Ti surat ngayon ta idrama ita ket inpatulod ti pagayam akayat na ti agpailinged itinagan a Cristina manipod probinsya ti La Union. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, naawi sakmet a nagsurat bareng kunak no malag-anan met ti riknak babaan iti innak panangistorya iti madama a pagdaldalanak. Idi balasangak inarapaap kumet ti maaddaan iti naragsak ken kompleto a pamilya. Banag a napasamak met. Isu na laeng taadda dagiti banag wenno pasamak aditay kabaelan a kontrolan. No apay anakunak ti kastoy palubusan nakman a mangibinsa-binsa iti amin. Rugyak man nga rod ti agsalaysay idi na idistino ijay Manila ti asawak. Kastoy man dagiti pasamak. Sa dino tayong dambrent kan Andrew. Adada iti kwartuda Apay kadila kay. Day taman langatan agay ay ayam iti computer ti araraminan da. Inka man ayaban nida, tatulungan da ka manglinis iti tangki ti danom iti baba. Lakay, apay no ipabigat munton ti manglinis iti tangke. Ay, di mo ni pabigat, ti mabalin mo nga aramidan nita. Oo na, ngam nakapudpudot met. Sigurado, nasakit ti darang ti init. Mabilag damot piman no ipalinis mo ti tangke itang oras. Apay, asikat ti rumaneklamo, kat saan mo't asikat ti mabilag. Inka kataya ba nidan, tapno damalpas da. Sana da ita puro computer ti aramidan da. Nagado ama trabaho. Ngam... Di mo man ngamin spoil din nagiti anak mo. Nalipatam samot ten, abubulog da. Kasano da nga yung masuruan, no bibibiyem mo ti da. Jak mo't ida Awanan ti ado pa yasao. Inka kat ayaban idan tapno malpas ti trabaho. Saan ako na mangibati iti allowance yo ha? Tadamat kan ka ti ATM ko, Cristina. Gabriel. Awan meten paggastusam. Sa kompleto kayo meten kadagiti mausar dito balay. Naggrocery kan nagpalingkiak meten. Umaladetan nga bastoyo iti makadomingo. Ngam... Paano manin aya ti panagawid mo? Alday ta kamanan ako na Cristina. Tsak pa na nakapampanaw ngam ti panagawid ko manan ti damdamagam. Kwa ngamin, Gabriel. Agawid akto inton day off ko. Amumat nga adayo ti nakaidistinwak. Nagrigat ti agkaraawid. Makabannog mo ti biyahe a biyahe kat. Uwan mo't kit di Ola, mapanakon, tapno jak marabyan. Awagan kanto, apama na makadano na kiti Manila. Sige lakay. Katagan-anad ka iti panagmanehom, Hello, Ruby. Nakaawag ka, met? Wen manang, damagag laang ko man, no sa dino ti ayan mo ita. Ay kat adda laang dito'y balay, Agin inanaak. Takalkalpas ko asinibugan dagiti masetas ko. Ni Manong Gabriel ngay, naipagana kadikan ka no sa dino ti ayan na ita? Nagpamanilan ay tay bigat. Nasapa ang nagbiyahe. Sigurado ka kadiya nagpamanila ti asawa, manang? Ha? Anya ti kayat mo asawan, Ruby? Kasla nakitak nga minitay ni Manong Gabriel. Ang mga nukaing-ingas na laeng mo tinakita mading ko. Nagpamanila nga minen itay ti asawa. Jak lakit di mabalin nga agbidot, manang. Ha? Naka-t-shirt iti stripe a blue, kan nakakalugong iti red. Ha? Day tamot nga agpaiso ti suot na apim manaw itay. Apay, sa dino ti nakakitaam kan kwa na. Nakitak dito'y katedral, manang. Ngam, ti pagsidaawak, at nasaklot na nga ubing. Anya? Ubing kunam, Ruby? Wen, manang.
Limabas da iti mismo asang wanak. Surutak kumayda nga kaslag nerbiyosak. Nang runa idi nakita nga da kadwa na a babae. Kan ada saklot na nga ubing. Diyak mo ti aramidag. Iso nga inawagan ka adagos. Ay, bayam, takasaritak tuman ni manong mo na maipapan iti dayta abanag. Damagag tuman, nupudnoan na pandita bagyo. Sige manang. Ang di mo tulat ako man ibagbaga asyak tinangidanon kan ka ha. Wen, di ka di madanagan. Tasyak ti makaam mo, Ruby. No nakita nak, di inasitgan na kumatap no nagsarita kami. Ti saludsod, no talaga asika, tinakita na. Isungarod ti kunak, no talaga asyak tinakita na, di imasidag kuma. Kasano kuma nga, makasigurado asyak tinakita na, kat dinakmat na katungtong. Gabriel, Di ka man ngamin basta mamatpati kadag ti chismis. agdamdamag laang mutket di, ah? Iso adinamag kumutken ka. Di man kat di may papaniti kunak nga ipatakder ko abala ijetarlak ti pagsaritaan ta. No kasta, talaga nga ituloy mo ti agpatakder iti balay ijay. Wana, tapno as-asidaga pagawidak no aggapu aki di Manila. At dan ginatang ko abalay ken lote ijay. Iso na lang tabasit ti balay. Isa patakder aki ti dakdakkel. Tay ko 3 stories. Ni, nagdaklalan nga eh. Wana, may mayat mo't lang ti dakkel abalay. Diyak kayat ti basit. Parami nagtumot lang iti swimming pool na. Ay ka, sika ang arod no isuti ko namlakay. Wana, ngam amumat nga da trabaho. Isa sika pa lang ti pangital ka kiti amin. Sika ti ag-purchase kadag iti masapsapol. Ken bantayan mo ta nagiti trabahador. Ay ka, uwen ah. Awan parikot iti dayta, lakay. Simbangpet kamot gaya maan anak ko. Wananang. Kahit, kumusta nga iti patpatakderyo abala iyaw ijay tarlak? Malmalpasan ananang. Jay lang ngamin swimming pool ti mangibayag. No kasta, ada pa'y swimming pool na. Wanang. Isumot ngamin ti kayat ni Gabriel. Ay, mayat nga rudano ada swimming pool na. Mayat a pagbakasyonan. Wen ananang. Talaga amayat ijay. Adayuan na lawlawang ngam dito eh. Pres-pres ko pa'y ti angin. Takataltalunan ti aglawlaw na nanang. Kunakmat ngamin nga umay kayo mo't pumasyar tapno makita yun nang. Mama minsan taon di pa nagpasyar may inton malpas ti balayaw. Ay kuda kayo nga rod ah. Kunamot kit din ni Gabriel, ipa-blessing nan to ti balay, apaman amalpas. Ay katun ah. Isunto nga ruda, hindi pa nagpasyar may kang tatang mo, anak ko. Uwan ko naklangaro din. Agawid at kang agawid dita. Basta di kan ag-text kan umawag pa. Urayin nyo latan ti sa sangput ko. O sige, bye. Gabriel, asino dyan kinasaritam? Ni Sarge, pag-reportan da kami kanumanan iti opisina. Iso nga agpamanila ak manan inton pigat. Sang-sangpot mo lang, pumanaw ka manan. Ay katanya nga ron nga, kat isumat ti trabaho. Ura jak pa'y kumakayat ti pumanaw, awan mabalin ko ah. Ta isumat nga ron ti sinapata ak a serbisyo. Isa ka naman ket nila iti itugot ko abadok. Plansya umat ti uniform ko. Ihangar mo ton, sa amon to ipanijilugan tapno sana makunas-kunas. Wan, ang mangal daw ka pa'y sakbay nga agbiyahe ka. Iti kasta saan ka ang mabisinan iti dalan. Nakaluto ka na ya? Kauwan. Ala. In ka nga ron agitasaran, iti pangaldawan tayo, ta mga anak pa. Lukasta, agsubli ka ni Jay Manila, Gabriel. Wala nang. Amang ano, mabayag manan sa akto agawid. Marishuffle kami ngamin itaabulan, isa sigurado ang maidestino ak manan iti sabali a lugar. Ay katagan anad kalata, barok. Ni Apo Diyos ti adda amang tarabay ken ka. Iti sa dino man apapanan ken pakay destinwam. Agyaman ak nanang. Ato iti kwartayo. Ay na, agyaman ak barok. Awanan yaman nananang. Dahito mo, ti para ka ni tatang. Da kayon ton di makaamo amang tutken kwa na.
Ay, sige, Barawk. Katulitak man ang tiyagyaman. Awanan yaman na kunakmanan. Basta dalakit di mangtedak. Ket dawatek, nakailat ta man ti mangtulong ka ni Kristina amang kita karagiti ubing. Ay, uwan. Awan pagdanagam, Barawk. Da kami ti makaamaw. O, sige nga ron, tamapana ko nanang. At intugpay ngamin ti oras ti panagbiyahe. Sige, Gabriel. Diyos ti kumuyog iti panagbiyahem, Barawk. Wen lakay, nalpas aminan. Nakargaan mo ten iti danom ti swimming pool. Nasayaat mat nga ron lukas ta. Mangtangdan ka nga rodan iti aglinis, tapno maikat amin arugit iti aglawlaw ti balay. Ibagamot ten karagiti ubing, tatumulong da. Tapno damot serpitit, itat ko nga allowance da. Wen, Agawid na kinton o may alawas. Isuntumat tan, ti panagpa-house blessing tayo. Isa mangkita kan iti matangdanan nga gluto. Iyawis mo maten karagiti kakabagyam. Kastamat katananang kantatan. awan ka diti umay ka dagiti katrabahuam? Awan. Adayo ngamin ti pagkaponda. Iso nga oray saan kun nga yawis karakwada. Datayon tulatan ta house blessing lang mat. Okay, sika nga ro ti makaam mo, Gabriel. Ay na, nagmayat matgayam dito'y manang. Nagpintas ti aglawlaw. Presko ti angin. Makapalagaan itirik na. Wen iso nga ro damas kay kayat ko dito ngam ijay laon yun. Napintas ngamin at talaga ti lokasyon na. Wen nga rod manang. Mayat dito'y tamaka-relax ti panunot. Naku namon, Ruby. Uri kas-kasano, makarelax mo't da tao. Uray iti apagbiit laeng akan ito. Apay, adda ka di manen inaramid ni Manong Gabriel? Ay, awan matkit di. Ngam, kasla marigrigata nak ngaminin iti kastoy a sitwasyon mi. Ha? Kaya't ko kasarita ni Gabriel. Ang panagriknak, likliklikan na. Manang Christina? Ado ti kayat ko nga ibaga, kendamagan, ang nadlaw ko. Yaw-awan na adagos ti saritaan. Nang runa no marigna na ti panang kumprontar kon kenkwana. Ay kat paliiwam anay bag ti asawam amanang. Sanen, Ruby. Ad-adalaeng ama sakitanak no kasta ti aramidan. Uray din aklunan. Amuklatan. Adda babay na. Nasakit man ngam. Baybay aklatan. Anya ngay nga rod. No iso ti pagragsakan na. Pagyamaan aklatan. Tauray kaskasano. Saan da kami mat abinaybayan? Imbagpay ni Manang Christina, ta nakapatakder day ti kasya kadak kalabalay, anya insan, Ruby? Wen nga rod insan, mapapasana all ka talaga. Mano nga tama tinagastos day, Jai? Nagdakkel. Adapay ngamin swimming pool na. Milyon ka no tinagastos day, Chay. Ang, uray no kas jay kadakkel ti balay mo, no saan ka mat anaragsak. Awan mat lang, Serbina. Ha? Apay mo dan ako ng tikasta, insan. Ay na, apay, di mo amo nga da sa bali a pamilya ni Manong Gabriel? Anya? Kasano na pasamak tikasta, insan? Ay, sus. Naudi ka manan iti damag, insan Miriam. Diya ka mo kasta, insan. Ti amo ka kat mayat ti pamilya ni Manang Christina. Kahit ko asawan, mayat da ka ni Manong Gabriel. Ay kat mayat ano iti imatang tayo. Ngamno ni Manang Christina, kalbaryo piman ti biyag na iti puder ti babaero nga asawa na. Iso na lang, tanong maminsan, iliblibak na. Ibaga na lata ang mayat da nga agasawa nga uray saan mat. Kasta aya? Ay, una yan. Kaasimot nga rod, ani Manang Christina no kasta. Talaga Nga basol na matlaang. Ngamin, saan mat nga tagtagari?
Agul uli maglatan nga uray amo na aluklok ko ni Manong Gabriel. Ay, grabe. Ay, kasla siya ti masaksakan iti kastaan na amwa. Ay, grabe talaga insan. Anya ngay nga ron, kat ni Manong Gabriel matpiman tilintag iti pamilyada, iso akabutang ni Manang Cristina. Talaga ananad, kanalaing nga agilimang ti asawak. Sinigurado na lakit di analinis ti cellphone na. Sakbay nga inbati na dito'y salas. Awan ti sabali nga adda iti inbox kan messenger na. No saan adag iti ang katrabahuan na. Ang inamuklatan. Indilit na ti amin. Kat sigurado, binilin na mo't ti babae na. Asaan nga umawawag kan ag-text no addan dito'y balay. Bye-bye aklatan. Nasakit man nga. Ikariga taklatan nga klunan. Talaga siguro ada ito yung timako na agasat ko. Kumusta ngay ma? Tinapanan nyo pa house blessing na kasinsin mo a Cristina, anak ka. Okay lang, matatang. Ada na amwa. Anya na itaan na amwam? Ada kayam sa bali ang pamilya ni Manong Gabriel? Malaksit ka naman ng Cristina. Ay na, nabayagan, na ita chismes. Iso na lang, nasaan nga aklunan ni Cristina nga da babae ni Gabriel? Oo na yan. Pampanunutok lang kasla. Oo na yan, nasakit na. Kasanalangan ngay kan ni Manang Cristina, tatang. Narigat mo't nga raw ti makibibiyang, tadi tayo mo't amo na niya tipod daw. Basta ti chismis inikat, anda kanumot lang ginatang ni Gabriel abalay in Manila. Isaw ti pagnanaudan ti babae na. Agasaman? Nagadua balayda. Apay, mano aya ti sweldo ni Manong Gabriel? Apay, analakalaan nga makagatgatang kan makapatpatakder iti balay? Dakkel mo't na, ti sweldo na. Sa bali pa iti kickback na. Langro na kat Manila ti nakaidistinwan na. Milyon-milyon mo't ate, mauawat na akwarta iti binulaan. Kasta gayam. Isumot gayam ang nakapatakder iti kasya kadakkel a balay. Wayne, Ay, sayang laeng agpaiso. Ngamin, kasya mo't gayam ti sitwasyon lang agasawa. wala. Da magkuide, asug-sugsugan da ni Cristina, tapno isinan an ni Gabriel. Ang di na ka numabali na sinaan, ta ipagpagapo na kadagiti ubing. Kan may sa, awan ka no trabaho na. Awan ka no pangalaan na iti allowance na, no sinaan na ni Gabriel. Iso nga anusan nalatan ti kasya sitwasyon lang agasawa? Nalabit na kasta, anak ko. Ay, kasimot ni Manang Cristina. Pudno asaan ang marigrigat. Ngamin, kumpleto iti abasto ken kwarta. Ngam, kalbaryo mo't gayam ti biyag na iti din na ti asawa na, tata. Nasaya at mo't tasimbang putkan, Gabriel. Ada kayat ko kumapagsaritaan ta. Anya na ita, Cristina? Kwa, Gabriel. Apay, naibus ka rin ti karga ti ATM ko? O adoy, numaburbur yung kanditi balay, rumor ka. Inkag shopping. Wano mapan ka iti kayat mo apapanan. Umanay mo't siguro na ita agatad nga ramatan. Gabriel, saan akas... Cristina, nabanugak. Amumot nga adayo tinagapwak. Nabanugak ka nagbiyahe. Kaya't konti agina na. Oh, apeng agsanay ka nga iti nakaununag. Apay, adaya imbagak amadi. Nakwa. Awan, Gabriel. Kat, apay nga ro dakas tatilangam. Awan.
Ala, sumre ka nga ro din iti silet. Tapno makainanakan. Diyos ko, ikanak pa'y kuma iti atidto ka panaganos. Ikanak pa'y kuma iti kirat ti pakinakam. Amang sarangat ka na gito'y apanubok ti biyak. Kasladyak nga minin kabailan nga ipturan pa ti amin. Nagsakit. Madudugo na yan ti pusok. Kaslabumtak ti baro kung ko iti kastauna ya sakit na. Diyos ko, tulungan na ko, ma. Ikatam na gito yung sakit. Kan sukatam ko maiti ayat. Kan panakaawat. Mangaasim, Diyos ko. Imbag man ta nakapanunot kamot nga imay pimasyar dito'y balay, Ruby. Wan man, tapno maikat ti dudukot ko manang. Kayat ko ti lumangabi ti presko nga angin. Taapay met, napipiyakin ka tawan parikot mo. Agbibiyag ka adon niya. Di ko na, manang. Ngam di mo lam mo. Adumat ti pakarikutak ija balay. At least, ijay laang balay yun. Saan nga iti asawam? Siyak ngay. Nagadula nga rodan ti pagparikutak dito'y balay. May naynayon pa'y ni manong mo. Ay, anyangay nga ron. Talaga akas ta ti biyag, manang. Anos lat na Barang makaamiris tumatlaang ni Manong Gabriel. Jakon mang namnama akasta, Ruby. Bilibak nga Ruby man iti kinalinis ti aramid na. Awan pulos makitak nga ebidensya. Apay lusurutam lang nga ni J. Manila. Sana. Amangan no makaaramid ak pa iti dakas no makitak ida iti babae na. Anano saklatan na ti kastoy. Panawan ken sangpetan na latan no kay kayat na. Anya nga gayam ti ko nadagiti anak yu, manang. Amuda ka di ti kasjay nga aramiden ti amada. Amo da siguro Nalaing damot nga agpaliiw. Kuna nga ron ni Brent, nga agadal kano ana imbag. Tano makaturpos ket makatrabaho. Panawan mi kanon ti amada. Kasta ti kunada. Wen, maasya nakadag iti anak ko. Nga mas nakakaasid ang amin no ipanaw ko ida iti puder ti amada. Iso nga, ananusan milatan ati kastoy a sitwasyon ti pamilya mi. Kumusta kayo matan kini Gabriel, Christina? Awan lata nagbaliwan na. Ay kat ano sama, tati anak ko mat nga ti pinilim apakyasawaan. Mama, Saan na bale? Ta saan da kayo matabaybayan? Kang ronaan ti amin, sika ti ingkasar na. Isu asika ti original nga asawa. pudno asyak ti asawa na. Ngem, ad-ado mo ti oras nga ipapaina iti kabit na. Agasam man, mama. Tama ka Domingo ti kaadda na ijay. Idinto ta Sabado laeng nga agawid kada kami. Kas nakunakon. Ano sama? Ta isumat nga ron ti kinayat mo. Awanan mabalinam no di ti mga klo di ti kasta sitwasyon yo. Mama, Uray balibaliktad tayo ti lubong. Asawam lata ni Gabriel. Isu nga anusam nga ron apagserbihan. Ngamin, day tamat ti sinapataan yo'y di nagkasar kayo. Aramidam latan ti obligasyon mo kas asawa. Tapno maliklikan ti panagapayo adwa. Saan mat siguro ang narigat nga aramidan dayta, Christina?
sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa ngayon kay pakangagan kadagiti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tadadal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadagiti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat ken mangipatulod kadagiti kapadasan nyo iti biag adiyon tupulos malipatan a nagbalinan a paset ti napalabas. Tapno income ornosan ken idrama ditoy programa tayo lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti surat nga inta ikan biyag ita, ket naadaw iti pakasaritaan nga inpatulod ni pagayam tayo nga Francis, manipod probinsya ti Sison, Pangasinan. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, nasapaak anabalo, saan kami anaadaan iti anak iti day di asawak, isong agmay may sa aklaang dito'y balay iti lasod ti 20 atawan. Ngamkit di, linawas nga umay ti kabsat ko kadwana ti katulong da, tapno umay aglinis kan aglaba kadagiti murang ko. Kalpasan na panawan dakto matlaang. Adda mabalin ti pamilyami. Ado dagiti negosyo nga inbati dagiti dadakkal mi nga iso ti mangbibiyag kanyak kan iti pamilya ni manang ko. Iti lasod ti 20 atawan apan nakabalok, jakmetten nagayat pay. Ngamin, panagriknak ket awanen da duma ditoy pusok no di day di Yolanda laeng nga asawa. Aging gaan amamok ni Silvia, maysa kadagiti trabahador iti resort nga iman manihar ni manang ko. Rugyak nga ruden ti ag salaysay. Oh, Silvia, di mo't na-dismiss kayon? Ha? Da kayo matgayam, Sir Francis. Apay nga, si kapay lakti mangkupkupin kadagita a bedsheet ken ules. Kuha, sir. Ipaparash ngamin ni Mamila. Agsasarunong ngamin dagiti guest. Iso amasapol amalpas ko adagos dagito eh. Uwinagam nalpason ti shift mo. Ala, ibati mo day tatasublatan ton ti sumarunong ag duty. Ah? Ay nasaan sir? Siyak ti madaksan no kas na. Amangan no maikatakpay iti trabaho. Awan ti rumba nga pagdanagam, Silvia. Siya ti makaamo kanimanang nila. Amok ang nagagat ka. Angam, di mo abuswon ti bagim. Ala, agawit kan. Sige nga rod, sir. Da kayon ti makaamo. Mabit lang ha. Amangan no kayat mo ti makikita kanya tay dagas kan iji balayo. Ah? Ay, kuha. Saanan, sir? Nakababain mat kada kayo. Awan rumbang apagbainam. Amom, nasing puta. Kadagiti nagagat at tao akaskan ka. Silvia! Sir Francis? Umay kan. Aglugan kan, tay tulod kay Jibalayo. Ay, kuha, sir. Alakit din, lumugan kan. Sige, sir. Isurom ti direksyon nga agturong Jibalayo, ha? Uwan, sir. Ay, wan. Atan asawa. Uwan, sir. Ngam saan kami pa nagkalaysa? At damay sa nga anak mi. Manumot tinatawan nga agdenden na kayo. Awan pa'y atawan ti panagdan nami, sir. Okay. Owen gayam. Nadamag ko, akasangay mo gayam medical man. Belated happy birthday, Silvia. Thank you, sir. Awatom na ito eh. Anyang ito, sir. Regalo kiti kasangay mo. Lukatan. Okay, sir.
Baro ang modelo ti cellphone data. Gusto am kadimot lang. Launay asa. Ang nakababain mat kada kayo. Kurang pa data para iti kinagagat mo iti trabaho medya resort. Agyaman ak unay, Sir Francis. Amom, nung makita ka naragsak mo ten, Sylvia. Kumusta mo ti trabaho, Oscar? Ado ka di matlaang tina-customer mo? Siyempre Mako nakaswerte kita. Ngamin, dakkel tinaalak atip manipod ka dagiti bakla. Ken matrona ako customer mi. Nasayaat mo't nga rod no kasta. Wala. Nga magunay ka. Nangalami ti ka barbaro cellphone mo? Intad di bus ko. Regalo na kanukanyak idi kasangay ko. Galante nga ron tibos mo, ano kasta? Nasingpat ngamin ni Sir Francis. Intulod naktupay nga rod dito ibalay. Ang mga gusto ka. Saan nga ramidan ti may sa lalaki ti kasta? Nuawan pa naggusto na iti may sa babae. Saan met siguro? Ang napintas nga oportunidad dahi tanong bilang. Ti anya? Ti gusto kanyak ti bus ko? Wen! Kwartaan ti boss mo. Aramidam ti sigod at trabaho. Oscar, nagbalbaliw akon. Yakon kayat asublian ti kina GRO. Sayang ti kwarta. Dakil tulong dahi ta kadata. Makaurnong ta, ken mabalintan tupay nga aramaten nga agnegosyo no bilang. Yak kayat agundawayan ti kinasingpet ti bus ko kanyak, Oscar. Anya ka matan, Silvia? Ita panawan, utak ti usarem. Agbalin ka praktikal. Anya ti amom, ang mga noy ka nakapay ti boss mo iti nasaysayat at trabaho. Madmadlaw ko ti kinasingpet mo kin ni Sylvia, Francis. Jak man lang mo. Sa bali nga mentiriknak no kas dya kadwak ni Silvia, manang nila. Kasla sana kompleto ti aldaw ko no jak makita. Kumpirmado nga rute natin ko. Ang gusto ka kin ni Sylvia. Hangam di matadan asawa na. Wada, agam sanda pa'y kano nagkalaysa. Apay, anda ka di panggap mo ang mga agaw iti asawa na. Ay, saan mo't nga itigas na manang? Ang posible akayat naktumat. Saan ka di manang? Ang iso na lang talakaya ko. Saan ka matalapdahan iti pagragsakam ading ko? Angam ne, kita ama, panunutampay iti maminribo sa kanto ag desisyon. No di naktuman kayat ni Silvia, ituloy hulat at tinarugyak a kinasaya at kukenkwana. Nakadanon tahan, Silvia. Agyaman akmanan iti panangitulod mo kanyak, Sir Francis. Sige, tabumaba akon. Mabit lang, Silvia. Ha? Apay ka di, sir. Anya nga matimarik na, no kastoy nga kuyog ta. At di kahit ko asawan, no kadwa ta, kasita. Ha? Okay lang, mat, sir. Siyempre, naragsakak. Ngamin, nakasingsingpot kayo kanya. Amom, Silvia, espesyal ka kanya. Ha? Anya di kaya dyan sa one, sir. Panagrik na kami kat gusto akan ka. Ha? Sir Francis. Kinapudno na agayat akon kan ka. Pasensya kan, Silvia. Bagbagak latipod no amarikrik na. Awan tirong ba nga idawatan nyo iti pasensya, sir? Awan matdakis na no ibagayo tipod no amarikrik na yo. Saan ka kadingag pungtot itimbagak? Di ka kadi madurman kanyak? Di. Opay ko maamadurmo na kada kayo ngay, sir. Nakatataer kayong tupay. Nasingpet kan nagagat kayo. Kuman, da kayo lang ang tinagbalin nga asawa. Ay, sige, sir. Rumarakon. Agyaman akmanan iti panangitulod yung kanya. Silvia, masakit ni Kyler. Anya, kahit ada ka di kwartam,
itaray ta na iti ospital ti anak ta. Awan nga rod kwarta ka. Anya, kasano nga rudan ti anak ta? Awan ka di kwartam dita. Awanin imbayad kon kadagiti utang ta. Nagbayad ak iti silaw kan danum. Iso nga awanin na bati. Anya nga ikaramidan ta. Umutang ka iti boss mo. Di mat ko naman singpet kan ka. Sigurado apa utangan na kadayjay. Nakababain. Sige, padasat ti umutang kan kwa na. Puskula kun ti rupak. Aramidan amin para iti anak ta. Naimbag nga oras yun, Sir Francis. Siga magayam. Umay ka. Umunag ka. Agtugaw ka. Agyaman ak, sir. Pasensya kayo nung nadisturbo kayo. Awanan niya man na, Sylvia. Di ako nagpalpalikaw pa, sir. Imayak ta kayat ko tagkid daw ititulong ka na kayo. Adang amin iti ospital ka anak ko. Kasta ka di. O sige, tulungan ka. Manuti ka sa pulam. Oray sa nga 10,000 ko, mga sir. Pasensya kayon. Na kayo lang ang amin ti amok apagpatulungak. Maawatan ka. Kahit awanan niya man na kanyak. Sir Francis. Mabit lang, Atoy, 20,000 dayta. Agyaman ako na, sir. Di kayag danag. Makabayad ak tumadla ang kada kayo. Mabalin nyo mat nga ikisay iti sweldo, sir. Saan? Di mo bayadan dayta. Tulong kun ka kan iti anak mo. Sir Francis. Ala, ingkan iti ospital. Sigurado nga ururayan na kan ti anak mo. Agabsent ka pala iti trabaho, ta siya kung ti makaamo ka ni Manang Mila. Nasayat mo ta si Mang Putkan. Kumusta ni Kyler? Nakasaritak ni doktor ni Kailan. Kat adda ka no findings dahil ti sakit na. Anyang iti ko na ti doktor. Adda ka no cancer ti anak ta. Anya? Kasanon? Anya ti ramidan ta? Anyang narod mo. Awan mo't madiskitar ko. Anya? Kanayon ka di akas talatan, Oscar. Naimbagang nga awan latan. Manun atawan nga ganano sakkan ka. Kastoy ka di latan ti biyag tayo. Maumuma ako ni ti kastoy abiyag, Oscar. Nabambannog ako. Imbag pa'y ni Sir Francis. Maititad na amin akayat ko. Ngamsi ka nga asawak. Awan pa'y maitad mo. Nukas na ganod, patula munda di alakay. Makikabit ka kanwa na. Aramidam apagbagasan. Amo, pagbababawyak unay ti panakidan na kan ka. Huston, di kan kayat akadan na, Oscar. Nawayakan, ket nawaya akmatan. Guston, Sylvia. Di ka nagsangit. Maawatag ti marikrit na. Amo ka di nakasipayan ti Diyos. Ken ti anak mo. Agyaman na, Sir Francis. Da kayo timang patpatib ka kanya. Basta laglagi pa nga daklang ditoy. Adaklang ditoy. Ket nakasagana ang atumulong ken ka. Sir Francis. Kas nakon-hakon. Napatagkan kanya. Kaya't yung asawan, sir. Ay atandak may lang. Wen. Sana nagbaliw ti panagayat ko ken ka. Sika. Posible ka di nga ayatan nakmayat nga oray lakaya kon. Sir, Amok ka narigat tinagdalahan na iti kalibin mo nga responsable. Amok ka nagsina kayon. Amom ka di anaad da anak itinamnama. Isong ibagbagak da kitoy. Ayatan naklang. Ipay ko amin nakasapulan yung agina. Arami dagti amin. Tapno maparagsak kayo iti anak mo. Os? Puno ka ni Dayta Insan? Da kayon ka ni Sir Francis? wen bakla. Sinong bata kun ti ayat nga edat daton na.
Boyfriend ko ni Francis. Bongga! Ti question insan, ay ayatam kadimot ni Sir Francis? Idida mo. Aklunak nga awan mariknak nga ayat kan kwa na. Sinong batak lang da ito'y? Itikas na. Matulungan nak iti pa nagpaagas ko kini Kyler. Ay, wrong! Ngam amom. Iso nga mintay tipo ti lalaki asan anarigat nga ayatan. Nakasingsing pat kanyak. Ken kanayon nga aday ti sibay ko. Aging gaadyak na pupuutan. Ket agayatak matan ken ni Francis. Nalipatak adagos ni Oscar gapo ken ko na. So, it means true feeling na yan, girl. As in? Talagang ay ayatam mo ni Sir Francis, kasta? Wan insan. Saan man anadalos ti intention ko ken ko na idida mo. Ngam itan, si sasagana ak nga agpaay ken ko na. Saan laeng aga po iti kinasayaat na. No di kat gapo, taipatpatag kan ay ayatak matan ni Francis. Sylvia, honey, umay ka. Umasidig ka dito, itaday bagakan ka. Anya ka di daytan eh. Kasla na patag-unay ti bagam Will you wear this ring? Oh, Anya ti kaya kasawan dayto eh. will you marry me? Awan pa'y makatawan ta, Francis. Sigurado ka ka din iti desisyon mo. Basta tiamok, ay ayatan ka unay-unay. Ikarik ngagbalinak anasayaat, ken responsable nga asawa, ken ama ni Kyler. Nulakit di tamakikalay sa kanya. Francis, Ay ayatan na. Saan ka di? Wan, ay ayatan ka unay-unay, Francis. Wan, magikalay sa akin ka. Si tatalugod ang amang isuot iti day sing para kan ka. Nakasagana ak nga agserbikan ka. Aging gatong palbiyaw. Agyaman ako unay, Sylvia. Agyaman ak, tainayat nakmet, ipilikudan, ti kinalakay ko. Agyaman ak talaga, Sylvia, honey. I love you, Francis, honey. I love you too, Sylvia, honey. Ti sugat ket mabalin a nagimbag ken nagkaaman. Nga magibati daytoy iti marka a pakalaglagipan nga iti naminsan adda day di kalman. Lagip ti napalabas. Programa nga ingkay pakangagan kadag iti nagduduma a pakasaritaan iti biag nga umay mang tad-adal liwliwa ken pagsarmingan iti biag. Pakaibasaan dagiti sursurat manipod kadag iti naayat a dumdumngeg. Papagayam, awisan da kayo nga rod nga agsurat kan mangipatulod kadag iti kapadasan nyo iti biag, adiyon tupulos malipatan, ang nagbalinan apaset ti napalabas. Tapno income or nosan, kan idrama, dito'y programa tayo, lagip ti napalabas. Naimbag nga orasyo papagayam. Iti daytoy agundaway, surat ni pagayam tayo nga sayril ti intay ibasa. Kastoy man ti kunana. Dear Miss F, makunak apod nuunay ti ibagbaga dagiti kakasinsin ko. Agraman dagiti ikit ko nga daddy's girlak kano. Ngamin, adayo nga mas close kami iti amak no ikumpara iti inak. Isu nga idinatay ti amak kastaunay ti panagliday ko. Manipod idi saan meten anak asawa ti inak ket inpamaysa na kanyak ti atensyon na.
Adda mabalin ti pamilyami iso nga tsak unay narigatan iti panagadal ko kat nagturpusak kas maysa nga accountant. Adda kaayan ayat ko, iso ni Jesper. Ti kayat na kat agkalaysa kamin ngam kasladyak pay nakasagana. Rugyak nga rudan ti ag salaysay. Apay nga minadi mo pa'y kayat ngagkalay sata, Cyril. Ang data mo tintius to atawen. Kin may sa, ang damat tin natalgad at trabaho ta. Jasper, jak pa'y nga nakasagana. Kan may sa, kasano ni Mami. Asinon tulangan ti kadwana dito'y balay. Jak mat kayat basta ibati latan. Okay lang mat kanyak nga uri agyan kadata. Bueno saan, ket agin nawid tamot lang dito'y. Awan mo ti parikot iti dayta kanyak. Basta, ikanak pa'y kumaiti panawan na makapagsagana, Jasper. Sana bareng-bareng ti panakiasawa niya. Nakadanon tagaya man. Mabali na kadi nga tumanon di tabalayo. Aba ko ha. Inton maminsan lang ang Joel. Rabiin, kan may sa, ang mga numaklat ni Cyril no makita na nga da katwa ka lalaki. Kaanong tungay nga ron da makita kaya mamamo ni Cyril. Sinagan, Joel. Ikan na kumapay itinaan-anay a panawan. Okay. No isuti ko nam, di isuti batong pa. Sika, tibos ko ita. Agyaman ang Joel. Agyaman mo ti oras ngintan mo kanyak, Luisa. Why, Mami? Anya, why, Mami? Itay ka pa'y lang ay ayaban, gamdi ka matlangan rumor dito'y silid mo. Kunak, nakasaganan ti pamigatan ta. Ay, da kayo latan ti mangan. Awan ganas ko amangan, Mami. Oh, ne, apa yan, iha? Ada ka di nasakit? Madi ka di tiriknam? Ibagam, taoray jak pa'y lang sumrag iti opisina. Kadwaan ka mapanagpa-check up, iha. I'm not sick, Mami. Masurunak, iso akas tuyak. Asino ti kasurun mo? Nagapa kayo ka di ka ni Jasper? Saan? Da kayo ti kasurun ko, Mami. Siyak ti kasurun mo, kunami, ha? Oh, come on. Iti anyaga po. Awan matiam mo ka na aramid ko, amadi, Awan? Awan ko na yung, Mami? Tiam mo yung siguro. Kat saan kayo anakita, di rabi? Ada lalaki ang nangitulod ka na kayo. Kat nakita pa iti pa nag-kiss you iti lips. Kuha, iha. Anyamatan, Mami? No kaano nga adan edad yo? Sa kayo mat agaramid iti kasta? Cyril, anak, ni Joel tinakitam. Kinapudno na, kayat na ti umay dito. Awan bibiyang ko! No asino day chay alalaki, Mami? May salang ti may bagak. Diyak kayat amakiasawa kayo pa'y. Sa anak nga umanugot! Ibagam ko mga minan ka ni Cyril ti kinapudno, manang. Ay na, mabuti nga kahading ko. Amangan nga mino kumarkaro nga agungat ti anak ko. Ipatpatig na unay day di daddy alan na. Kinuna na pa'y kiti, asaan ka no nga umanugo ta makiasawa akmanan. Anya? Imbaga na tikastakan ka, manang? Uhan, ading ko. Magulgulwanak nga rudan. Di nakasarsari ti anak ko. Idinto ta kulkulitan nakmatan ni Joel nga ipaamamok kanon ka ni Cyril. Nga isumat ti rumbang manang. Iti ununa, amok ka narigat. Awan tumat lang ti papanan na. No saan amaaklon tumat lang ni Cyril ti amin. Kung namamabisin ka, isungay mo may ta dito'y restaurant, tapno mangan. Di mo matngarod ka ng dagiti in order mo. Diyak kasarsarita ni Mami. Anya? Gapulang iti dayjay abana?
Anya ka din aya sa irin. Diyak kaya tikas dyan nga aramida ni Mami Jesper. Kanayon ko ang makita nga da ka text na. Kanayon nga da ka sarsarita na iti cellphone. Nalabit aday chay ni Joel. Iso tinakita ka kinainagak ni Mami. Ay no, makapaasar. Awan mo ti makitak ang madinubilang agayat man ni Mami ma. Bakit ni Mami para iti dayta? Agtawan tupay iti 60 kat makiasawa pa lang. Ubing pay ni Mami mititawan na nga 45. Mabalin pa'y ang makiasawa. Wala ka man, Jesper. Apay aya, nga mas isakit mo ni Mami. Dapat siyak ti isakit mo. Gapot na siyak ti girlfriend mo. Okay. Relax, Irene. Ibagam man nga rod kanyak ti rason. No apay nga di mo kayat ang makiasawa ni Auntie Luisa. Diyak kayat nga isukat na iti sa baliday di Daddy Alan. Kayat ko ni Daddy lang ti asawa ni Mami. Anya? Ang sa nga puno na tawen tinapalabas manipod na tayo ni Dadim. Uray pay. Basta, diyak kayat nga sukatan na ni Daddy. Period. Kasano no? Ha? Oh, apay, Kita ang ti parawar iti restaurant. ni Mami. Anda na ka sa labay alalaki kan kwan. Hapok, saan na nasaya at tikasta nga aramidam? Ang mga no, agdandanagan ti inamking ka, gapoy ti di mo panagawin. Saan to pulos nga agdanag ni Mami kanyak, Lolo Arturo? Ay pagkunaambat sa irela pok. Dayjay lang ang lalaki tinapatagkan ko na, Lolo. Nalipatan na kamin ka ni Daddy. Ay, saan ba siguro akas ta pok? Tinasayaat, awagak ti inam, taag sarita kayo itinalapat. Saan, Lolo? Please. Ay, saan? Awagak nga awagan ni mamay mo. Diyak pa'y kaya't akasarita ni Mami, Lolo. Pang-asiyo. Bay-bay andak kumapay laang dito eh. Sa dino nga tatiayan ti anak ko. Saan anagawin ang nagpatnag? Saan man la nagpakada no napanan na? Agkalma ka lang, manang. Awan ti rum mga pagdanagam iti ka anak ha. Adda iti ayanda papang. Kasano nga ambom nga da ichay ni Cyril. Imawag ni papang iti rabi. Gumurgura ka no kan ka anak mo. Iti anya manan aga po. Tsak lang arudan agpapaitulod ka ni Joel iti balay. Agururayak lang iti napinta sa gundaway. Tapno ibagakan ko na ti amin. Nakita na kayo kano ka ni Joel iti restaurant. Anya, ibagam nga minan iti anak mo ti kinapudno. Tapno malpasan, kat awanan ti parikot. Anya ka din ti mapaspasamaking ka, Cyril. Talong nga aldaw adi ka nagawawid iti balayo. Anya ko maita, adak mo dito ibalay ni Lolo. Una, ngam saan na may parang tikas ng aramidam. Kaasimot na Auntie Luisa. Saan na nasaya ati panagurguram king kuhanag apulang iti dayta abanag. Agawin na klang itya balay. No ikarina nga isina na dayja at Joel. Saan na mabalenti kayat mo, pok? Kanunungan yung kadimat, tikas dyan nga aramidan ni Mami, Lolo. Ibagak man laang ti kinapunaw. Panawal siguro, tapno maamuam ti kinapunaw. Anya kinapod no, Lolo. Tapno di kan guraan ti inam kan ni Joel. Hala, ipagakaw ti punaw. Naunday a panawan ti panagrigat da. Naunday a panawan ti nuturay da. Tapno agsapat manan ti dalan da. Anya di kaya ti asawin, Lolo. Anya di ta kinapod no. Ibagayo, Lolo. Ibagayo. Ni Joel, ti pudpudno nga apam. Saan? Saan na po no ti pagpagayo, Lolo? Saan? Pudno, apaw. Ni Joel, ti kayan ayat iti ni maming. Saan?
Agkalaysad ako ba din? Kaputa sikog na ka ni Luisa. Nga pinag-aramidan ni Alan. Iti saan na nasaya at tinam. Kapo, taada mabalin ti pamilya da Alan. Inpilit da ti panagkalaysada kini Luisa. Kat iso, tinabangunam anasingpot nga ama. Diyos ko. Anya ka din na ito eh. Ipagkamot na ang kumanti nam dito eh. Nga mamok, nga gururan na ang itusto kung daway. Tapno saan ka, mabigla po. Lolo. Kahit, ika po, iti saan nyo panagkinaawatan. Siya ko, tinangipagay ti kinapon na. Awan pa soul ni Joel po. Kasamot na ni Mamim. Awan ba sulta? So nga saan mo aguraan nagiti nagandaking ka? Apo ka. Luisa, ato yung tikanam. Mangan ka, tapno iti kasta. Ay kat bumigsakan. Ang yaman ng Joel. Ngam, awan ganas ko amangan. Di patumpay laeng, ti parekot, may papanit ti anak ta. Ti bakim kuma, ti panunutam. Pangasain, agpaimbag ka. Joel. Aginggat ka ano amalpas ti panagsagsagapa ta. Itan, Mami. Cyril, iha. Adakan. When, Mami, kat amo kan ti amin. Imbaga amin na ni Lolo Arturo. Anya? No kasta, amo mo asak ti pudpud no kama. When, Daddy Joel. Kat pakawanan da ko, Mami. Daddy. Pakawanan dak matiha. Ngamin, jak na ibagakan ka dagos ti kinapudno. Amok ngamin nga ipatpatag mo unay day ti Daddy Alan mo. Kat kakamasaktan ka no ibagakan ka ti amin. Mawatak itan, Mami. Kat ulitak ti agkid daw iti pamakawan ka na kayo kan ni Daddy Joel. Agyaman anak ko. Agyaman tamaawatan da kami. Yaman na, anak ko. Nakapinpintas ni Auntie Luisa ito suot na agaw na. Cyril. Siyempre, awan matlahi mi apangit. Aywan mo ta. Nakapinpintas ka. Iso nga roda kayat kauna yun apakasaran. Ngam ko namot ngamin, asan ka pa yan nakasagana. Si Kamat, kalkalpas lang ti kalay sa damami kan Daddy. Agpalabas na pa'y mata iti may sa atawan. Ino kasta. Inton umayatawan umanugot kan ang makikalay sa kanya. Wanan. Yes! Sa wakas! Kakabsat! Into next year, da kami tumat kini Cyril tagkasar! Maayos kayo amin! Sa wakas!